O kgadipogiso ka Setswana. Dumela moradi ya Matsafo, dumela Kyalabaga, dumela wena Tlhalosa, dumela mo ditorong. Wana mmina soka se mokiwa mogolo soka se se nang botshabelo ke bua ka mmabontle mosetsana le kgato dintle tholana photsana marama a borethe. Mosetsana a motlhako ka monyanya go latsa pelo se thakga. Ke bua ka sethunya sa monkgo monate phikoko se kgabisa lefatshe. Mosetsana yo mokokotlo se phara motho a go tsaya thari a belega setšhaba ke Kyalabaga yo pelotelele motho a go leta pelegi a tlou se ga tlhamela masitshetsana a go ba tau botsetse ba re se kananyana kgato dikgolo se di tsaya kae ka re kana tloga e tlogagale mo di sa kgomo tswana tse sa keng thupare e kgetla dieme kana mmamotse o bona mantlwaneng ntšwangana a maita sebatana e bona mabotebotong tsatsi lengwe le tla tlhaba la tlhaba ka magapu a kgosi ba re moradi a Matsafo ke ole ke mmalefatshe nte ke go beletse tlhako se sola Kyalaboga o tsere bopeloneng ba mmamasilo ano ka wa boipapele botho bo diretse motlagana gareng ga pelo motho a itsefa khumo le lehuma di lala mmogo Resit Foundation e le tlhalosa mabogo dinkwa a thebana motho o ke na letsana motho o ke mmabontle motho o ke sekgantswane sa borra Matsafo motho o ke sekgantswane sa batlhako ba re bontlenyana bona le dibelebetene fela ba go ga ke belele sepe ba go ga ke botenyana tempeng ya pelo kana mmabontle ke o boikopo kana mmabontle ke o lerato kana mmabontle ke o pelo phepa e ka tsholela mmagosi ma aparankwe ke a leboga Matsafo ko wena mmabontle gato gatele pele ke a leboga o fofele fa le go alle dinaledi tswelela go phunya diphatlhaphatlha o etse kokomoro kokote go bulege ka lana di latelang o dikwata bollele botshelo bo tshwaraganye bontle se ka sentlaga sa thaga ke a leboga inelo sa katoge bokawe ka re kana sekgele seo sa go tshwanela tsotlhe tse dintle di a go tshwanela jaaka le nna bosamaja se bontshwanela mo kgadipogiso ka Setswana ke a leboga ke itse ja tlhapi mme nka leka ka gore you are a winner, you are a star, you are a queen. Mo kgadipogiso ka Setswana.